whaftai ta maa whaleanga ngā on lea whanua whaftai le tu ona mawhawhaunga leo tuina le ta maa whaleanga ngā wale whaunga ina fo I mātou. Amen. Ia o lea so meri tātou tusi I le tusi o Luka o lea mau ai se whamaalusi tātou le nea whiafi. Luka Nonam tau poe walo. O lea tātou whaitau whaitasi mai le whai poe wha se o sifuru lima. Ai le whaitau ina le tātou tusi nea whiafi. O lea tātou te whaimomosi tātou te talo. Amen. Ia mātou sa uni ta mai whaalongolongo. I la wafeongo pa ia le tua. Se whamalosi po se whiau fui ta maa. I whapenauna te talo mātou te linga le tua. Ia mātou le te linga whaalongo le tua. Ia whaalongo mawhai. Mausu sai ia le tua. Ia ngā lemai oi lau upu o lea Awatuina luma lau whanau le nea whiafi. Whatasi o nganga pa ia, te talo mātou loto, mātou anganga le tua, ia whaunga aina le whiau. Whaima mātou savalinga le tua, I whainga tāwhi tau le nela langi le tua. Ngā le mai oi, I le whalongo lau whanau le tua, no sofa Yesu. Amen. Praise the Lord. Ia, o le tala leo, se tala māsandi, se tusi le la tātou whaitawina, ia. Tō tele fo ia, whai launga o la tō launga ina fo I le nei upu. Amen, praise the Lord. Ia la tātou whai tau whātasi mai le whai upu e whā, se ia o le whai upu e se fulu ma le lima, a mawalo tusi, walau mai via le li. Via le li. O le a tātou whai tau whātasi. Ia. Tātou tele. O maia te ia mai lea ai. O le petarai atu lea o ia I le whaituto. Alu atu le tangata lulu saito e lulu aia le saito. O ia lulu saito. O paua isi a wala. O na solia lea. Aina ko e manu whelelei. O paua isi le mea. O tupu. O na mangu ai lea. Au ai le su. A ua pa uisi le pau tuitui. O te tupu whatati. Ono whete ngā I ai lea. A ua whesili mai ono so. O whapea mai. Se a ea le whata otu ni. Fo ina atu ia te o tōu. Ia la tōu le ba ai o la tōu mata. Ine ia le la onda fo I la tōu luana. O le whata otu ni. O le saisi. Ia whionga lea o le tua. Praise the Lord. Kamunia le tu o le whaitawina no nā whingopa ia. Amen. Ia o le tala māsani.
Masani foi tatou whalongolongo e nai. O launga ni sio foi launga. Wa o ina foi tonu o aonga sa. Amen. Ai tolu ni mi vaenga o te fia talano ina le nei afiafi. Tolu ni upu ta ua lo te tonu le ile nei whataoto. O le upu mua o le saito. Whapalangi le ei is the seed. Upu lono lua o le ele. O le soyo. Ma le upu lono tolu. O le talinga. Whaalongo. Your ears. Ameni. Awa le whai unga le whataoto le nei. Sa wha mai le upu mulmuri a Yesu. Oe o iei talinga. I nā whaalongo mai ia o ia. Amen. Praise the Lord. O le saito. Or the seed. O le whātusaina lea o le awhionga pa ia le atua. Amen. O le ele. O the soil. O le whātusaina lea o lo loto. O your heart. Amen. E la se au tu o te fia whautuina. E se fia au le nea fiafi. E se fia sili fo i pase. E whautu o le tato fia au le nea fia whapea. Wā mai lau'ele'ele. How is your soil? Whātusa le lo loto. Wā mai lau'ele'ele. How is your soil? O te whiwhataua ina le upu leo le ele. E moni o lo tala noa mai i whatu. Whatu sa ina lea i le awhionga paia o le atua. O le whatu. O le awhionga paia le atua. Amen. Praise the Lord. The seed is the word of God. Like he says on verse 11. Amen. O le whatu in the seed. There's life in the seed. There's a tree in that seed. Amen. There's fruit in that seed. Amen. You haven't seen it yet. Olo yai le ola I le fatu lea. Ua tuina I le tuolo na ato toa I le fatu lea. E se soania yai tato. Amen. Praise the Lord. Like this seed impact our lives. Le fatu lea. E whaonga ina e se soania o tato o langa ma le meolo tato ola le nei o langa e whaintamfi tau le nei lo langi. Amen. Second, o le'ele'ele, o te whitana o te foi a te oe ona le'ele'ele lea. E whāwa enga le'ele'ele lea lo tā ua te tonu al tusi nei. Le nā ua tātou whai tauina ma tātou iloina. Le'ele'ele mua le whai mai o lunga le ala. Lea sālu lu ai le saito lea le upo le tua. Lea sālu lu lunga le ala. Amen. Ia wa ia melo le ala. E whama maa tangata. Apa ua ila se meo. E longo fia tua manu. E la kwale mangu piki pe ona famile upo le tu e soli fo ia e ta vale mo tanga tolo sa vali e le ngata volio e nga e fie ke la nga o e ki lo ku mai lo me amen le o fa matala ina ma fa mamlama mai le tu ai la lo me le fai pusulua ile ala le mo amen fa mai e fa ngo fie ona la tu le ti apolo nga o ile upu le po le fatu le lunga le ala awa la e luango fiat le anga ka kia me ale fatu le o ese onga le upu le tu lo le ua luluina le anga ka kia lunga le fanga ino e tangata amen e fa ngo fia la ku kia polonga o le upu nga awa le fanga ino ole anga nga ti apolo e tang foi nga oi fa sioti fa umatia e ve ese la ti apolo le fia le oi le upu le o fa mai o le upu lo ia le ola o le upolo ia there's life in that seed. O le upu o lo ia me uma lo ia le ato le tuo e fai ma fa nga mo e ma amen ale ala fa mai le mo le sa folo lunga le va ia tu manu le ngal ka kia me ale se me fa ngo fia la ku mo piki ai va ia ku ki apolo le fa nga le upu al menga ti apolo tam fai ia awane yo fi le upu le tuo ia te oi ona latura ti apolo nga oi le upu lea. Amen. O le mua le longa lua lo tala noa ina. O le papa. Amen. I tato loa leia leo yei foinisi o fai launga sala launga ina le la au. E le ngia. E fa pia la le fatu lea lo wola lunga le papa. I le matonu. E ia la au. Alu e mako kuo papa. Ke lo ila au lo wolo lunga le papa ia la vai la e ngawai e kauli ai se palpalo ia ke vai la ia ala au la ke mia ngi makanga fa ngofie nga pa ula au nga awa le se me o mau ia io nga lunga le papa
Amen. Olo I se ele tele en faina alu ele a Lau'ele'ele. A angi la makani. E paule la. E fa penga foi la o ma. Pea e fa longo le upu le tua. Ma ele te wina. Pea tano fa ola le upu le tua. Se me avele lunga le papa. Po lo lava nga le kemi lava nge ke fa longo. Ai le fa nga ina. E fa ngo fia nga e pa u. E fa ngo fia ona to sino o e fa fo male ala lo tam foi le tua chai nai oi po le upu le tua. O le lo na tolu. De fa mai o le vau tui. Amen. O le vau tui. Ia le fa tu sale le fa mai lo olo fa tasi le upu le tua male le vau tui. Amen. Ia tele ala temi o le e fa longo le upu. E toi fo i le fali. Fa ngo fia ia nga ese ma o ma le upu le tua. Fa mai la le upu le tua fa mai e fa ngo fia ona to sina ese oi. Ono fa nga tafi ta le o langa nei. Amen. Pe ale o file leile, pe ale ngoto le leile le fatu le me tau ngoto ia lo le non fala. Le fa mo le. So se fai fatu anga le lava. E fim na o la le le fatu. E le al pala fa malu. Amen. E fa malu le pala ina ia le fatu. O ia e longo fie fo fatu ma so solo ia e tu mau ai fo ia e mau la le upu ia te oi. E le fa pela le upu le fa mai. E le fa pe te mo wanga lo le fatu leo. Ona e suia le fa o langa. O le me e kupu. O le fatu e fasu su. E o le mu I foale mea. E se soani e te oi lo langa tupu ai. Amen. O le fatu la le te tolunga le. Amen. Pea la matou ia sa ola I Samoan. A matou ne ai fai le matou mama. E fai mo moal mako la e fai le lafo ale ko ke pula. O le fai ngala le lafo. E ma ko ai sasa le lunga vele lunga le vao. Ia ese fa mama lunga le palpala la ia. Ia lo ia ko le lunga ke pula. Amen. Awa e afa pela la ko ke pula la I vao. Pea la le menga le fa mai o le ola fa kasi le vao kui ma le fa. Amen. Ale mea ko e fai le ai fai le maubanga. E la kula lafo fa le o lunga le maubanga, le fue, ko ave ese a ko le mea ku lunga sasa lu fa sala laula I le vaunga I pepe le lunga ai ku ala ngal pe ai nga fa le vau. E nga le vau e solia isi me le nga le loye. Ya ngo ko lola ia ke pula o le ia o ke mi umala ku po le vau e ke la ku ingi ese le vau. Vele le maubanga. Fa mamale le fa ke pula. Ia olo le ele kalu. Ai va pe le velio. Ia ele lo ko e la ku ka ko ele kupule ele olo le ke pula. Amen. E nga la ko ele umia ai pe le ke pula. Al me ka nga la ku e ke u fa le maubanga vele lo maubanga. Fa mama. Ke mi umba fa mama. E ola le e fo le kalu. Amen. E ke le fo le kalu. Oe pese kau vanga vele ke mangkua ke mo kala kiki au I eri si mau manga lisi ainga kala ama kwa ku ngala fai le mako mau manga yo ola ke mi lo fa fai ele mau manga lo bakua le mau manga pese kau vanga pa se e fo le ke pula vai poi ke le ya ke le kalo ale mau manga ya pe kau fa li vai lisi ku pe ba ko ke le vele kalo lisi ainga lo manga pesca vanga pele val menga ke le fai ale mama le velenga ma fa mama pelo fa ko anga ke miuma ele ola le kalo le e kusa lava ma le upula le tua amen le upula le tua o ke mi e ke kango e kula upula le tua ya tio I te tonu ya tio e ka kau onga e fa fanga inga le fatu leo. Amen. Ile tato langa e fa mama le ke pula fa mama le va. Ale fatu le e tauna fa fanga I tato. Amen. Le upu po la fionga le tu te mi uma. Ona tupu ai le leila ia. Ona wangale le fatu le ia te oi. Ai fa pea le o fanga ina le oi le fatu. Pa te wina ma fa mama o le fatu le. Ia le ngale upu le ile nga fo le fa ko o le fatu o lo ia le ola
Ele au ngā le upu le inisi tangata. O isi tangata, some people say that kakalolangi, the word of God does not work. That's what they say. This seed does not work. But you know what? Every seed has life in it. Every seed has a fruit in it. Every seed has a tree in it. But the problem is, this seed is not landing where it's supposed to land. This seed is not landing in the soil it needs to be landed on, so it can grow. This seed that they take, it always landed somewhere else, like the four soils that we are talking about. Amen? Either on the road that the cars can run over it. Satan can easily take that word out of you. Amen? But it's important about the seed. Everybody said that the seed doesn't work. It does work. Wo fala ina wo no le fatu leo. Amen. Wo fala ina o no le fatu leo. Amen. O le fatu leo sa tatou whaalongo ai. Sa tatou talia ino. Le fatu leo. Lea lan sa whai ma mea ua tatou talia ina ma tatou whaola ina ai. Ai le ngatala ua tatou whaola ina ai. Awa whai ma se me whamalo si atou. Ua tatou fie whai tau le whionga pia le tua. Awa e le au ngalo whaola ina. Ai le whai tau ina le upo le tua. E le au ngalo whaola ina. Pea whamau e whalo ina. Ai le o iai se mea e whaina whamalo si elo whaola ina. Po le whai tau ina le upo. Amen? Pea ona o masani lava ona whai lau tala ona o lau tangata. Ona o lau whaola ina mua te misa ma muwa i Hawaii. O le tausanga mua sa whaola ina ai, o le tausanga lua fe ma le lua i Hawaii. Sa whaola ina o lotu ia sua lua. O lau whaola ina la ngā ele ato toa le lau tangata te minu. Ele ia ise wano o walu o lau wawa aifo i tangata. O lau wawa aifo Elisa pe o isu. Pe kaunga kula. Sa ulangona le upu. Pe la le mealanga le mealanga ye. I felt the word that day. But it didn't sink, it didn't drop, it didn't land it where it's supposed to land. At the first time I received that word, I received that seed. It didn't land the way that it's supposed to land it. It landed by my mind was someplace else. Pe la o ele ia sa ta ua le afiafi nei. The seed landed in myself, but it was still up there. Say lunga ele. Ele ngotso te tonu ele ngotso tonu lo le upu lea. Wa faila ma wala, ngalo la kwa fa fo ile uma. O to fo ile langi. Amen. Ona ele o tuina ilo lo to atoa, mela e fata wa ina la ele. Wa mai la ele. How is your soil? Amen. Ele ma fai ona e talia ina le upu le tua o yese mea whaingata o lo yese tonu oi. You will never hear the word. You say you're hearing the word, but you're not. Amen? My class today, lai whaile la ofisiri la ofisenga ngei whapeo. E ato atua lo tapua inga pea whapea ngalo saua e kapua ilo, ngalo saua e kongo le kemire whailoku e kapua ilo iluma letu. Whamai nisi la ofisenga mai hi. Whakua, no way. There is no way. E ato atua ilo tapua inga. Pea e whapea koe sau ngei e kongo whaisa ngei kwa whailo tapua inga iluma letu. O mea e te tau one sa ili. Tau one sa miuni. Peira lava le upule le tua ale malula loto. Malula le ele leo. Ele mafai ona pa le upule le tua lo tato falongo le sa ma le sa. Amen. No way. Some people e ngaka le matanga. Ai alu fale inga. E mo mua vakule appetizer ya oi. Amen. Ole appetizer ngale me le kali le kama mama fale sa. Ai fia la ngale appetizer. Ya ngale appetizer. Ele kama mamafale sa ngi mai pe ya la I pe tato mai I kelo kemi power kemi fiega ko ngot kemi ole praise and worship, but the main anchor of praise and worship is the word of God. Amen. Amen. Ole upule le tu ole fanga ngai tato, but most of the time we just want that appetizer. That's it. But how about your entree that you ordered? How about that entree that you asked God to
Be with me. Oh, I'm here. Amen. Amen. E te tau fo ona e ai le upu le tua. Ele mea mafa lea. Not just the beginning. Amen. So se amatanga lava o tatu tapo inga e o I e amatai ona build up. Ma tau whamamalu, ma tau maua ia oere file mu. Ile te mi amatai nere tatu sauninga. O le ato toanga lao mea umalo whalonga le upu le tua. Wa le upu lea e whatupui na ile whatu lea lo umata to I te tonu ia te oi. Ai le whalonga longa la le upu la. Ele whainga tupu le whatu lea. Amen. Anga le appetizer. Ianga le appetizer. Koe mai mau aku penga ko kongeiri si mea. Ameni. E mo tuai whamau maua o le upu le atua pia wa penga le appetizer le ngai sawa I le lotu. Ai le whangaina le, ai le fifie whalonga le upu le atua. Ameni. You need to have the whole thing to have a transformation. Amen. And find a transform mai lo tangasa. There's three things. E tolu vanga tino e te tau ona suia. Masano tato whango longa I fo ia o onga. O lo tino, longa lua, lo loto, lon solu, o le anganga. Amen. E le mawhaia suia le tino le apea le suia le loto le tangata. Awa tato te ola mai, e le anga I o le tato loto. Our hearts are messed up. Our soul is all messed up. Wa lang whakulau kinga, awa mea lue le loto, me fo ngā alua le tino. A final loto e alue whailanga sala, e ala koe fo e tino. Amen. A le whaula ina la le loto, e le whaula ina tino. A whaka whaula ina le anganga pia moe me ia lua, ua whaula ina. Ia ona moe le I o le anganga pa ia mai le atua se soani atua te oi. Amen. Pai tā ua tele ona o lau loto. Your soil. Wa mai lo ele le nei afiafi. Wa mai lo ele I lo o langa Samoan Valley le nei lo lang. Amen. Ese mo tā ua ele. Amen. Awa ele ofi ele tupu le tua. Pe ale malu ele batu le. Praise the Lord. O le tā ua na ele mea na o te fia fa tā ua ina ele. The word is there. The word has life. O le upu e ola. Ai le mawhai ona ola le upu. Pea le pau le upu me te sauna pau iai. Pea le mawhai ona pau le upu I le loto e te sauna pau ai. Awa pea mahalo loto. E pau ato le upu makwa resi. E le mau le loto. E le mawhai ona sa soane tu le upu ia te oi. Pea le tu le upu te tonu lo loto. Le tāua o lo loto. Tāua o le ele lea te fia. Le te fia tala noa to ia te ole ne fia. Amen. Awa o I en whai ona ofia le upu lea tātou te whalongo longo ai, tātou te ao ina ai. Amen. O le upu e ola. Ai le ma whai ona ola ia te oe pe ale pa le me te sauna pa iai. Praise the Lord. E au ngā te leo ona whamamalo loto ma ia tau whai e. Ia whamamalo loto I te mie te saua I ave lo tapo inga rumo le tua. Amen. Ia ato tua e whina whai le tua vai maira e te ato tua lo lato. Te lo te minga le kakawhakua le tua, mana o mia mea leo le tua, mana o mia mea leo. Au e whai ese mele leimo le tua. Praise the Lord. Tele te mina tato atua le tua tato mana onga. Au e whai ese mele leimo le tua. O e talia ina le upu le o lo folo ina I te miuma. O e talia ina le upu le atua. Amen. Praise the Lord. Fasa ina le nea fiafile le ele. How is your soil? Wa mai le lau'ele'ele. Wa mai lo loto. Amen. E te tau ona tātou sau miuni ai seo se teimi. Le loa lawa I tātou le teimi. E walau ina I tātou e le tu. Ai e walau ina I tātou o lo mamao tātou tangata. Mamao tātou loto. Amen. E leise meo whalawe lawe ai. Amen. O le upu o le tu o le upu e ola. Pai te tau ona whamamao tātou loto ma te tala tātou loto ia. Ofi le upu lea. Ngoto te tonu ia te oi. Ia whai maa wala I whai so soani ia te oi. Mea muli o lo iei le tonu le fi au lea. Whamai e moa e oile ona sai. Oh yes, e moa oile ona sai. Pea ofi le upu lea le tu ia te oi.
Whengita ma whawhita au lo tupu lau langi nei. E maua ia te olo sa pe au while upule ia te oi. Amen. Praise the Lord. Yeah. Pia le tu le au matu ya tistu singa ale ne ya fia. Ya poni me foi sa o ina ne ya fia. Amen. Au te fia fata o ina ya te oile ele. Amen. Awa ele ma foi no fili upule le tu. Pe ale malu pe fa mo dalo lo so ilu mo le tu ye te ina le upule. Amen. Ono le sofa Yesu. Le tu ma tu tama o te faftai tama. Ono lo upu. Whapinaona mātou a o wina, mātou a watu wina le tua whai mai wha malusi mātou le tua. Ia ngoto lau upu lea le tua. I se ele lei, ia pa i se loto se tasi le tua. Ia whaonga aina tama. A wale mātou savalinga le nei a fiafi. Po mātou savalinga le nei lau langi le tua. Ia whamanuia i se tono le kalesia. Whamanuia i e olo o ase asumai le tua.